Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt Iswi n JSK, Iswi n JSK n wass-akini, n wass n ttlata, 15 yennayer 2019, ad d-tili d taxfifant kan, ad d-tawi ladɣa ɣef wayen d-yeḍran di tmeɣra-nni tameqqrant n wass n ssebt, ilmend n yennayer, deg umkan iwumi qqaren Bercy, di Paris, neɣ Accor Hotel Arena, anda i d-dduklen tlata inaẓuren meqqren, mechuren di tmurt n Leqbayel, Yidir, Ayt Mengellat akked Ɛellawa, anda i d-ḥeḍren diɣen d luluf n yimdanen. Lameɛna tameɣra-yakini icemmet-itt cwiya temsalt neɣ ayen d-yeḍran gar Crif Mellal, aselway n la JSK, akked wid i d-iheggan leqdic-akini, imi yeḍra-d l'incident, akken qqaren, wway gar-asen, i lmezwir ur tefhimen ara yimdanen, meɛna di taggara, tanemhalt n la JSK, neɣ la direction n la JSK, tessefhem-d timsal amek i d-ḍrant. Ɛla ḥsab yiwen ulɣu i d-tessufeɣ la JSK, nnan-d akkenni Crif Mellal ur t-ǧǧan ara ad ifek les maillots i Lewnis Ayt Mengellat, Yidir akked Ɛellawa akked Ɛisɛad Rebrab, anda d tajmilt sɣur la JSK ilmend n tmeɣra-yakini tameqqrant, ur t-ǧǧan ara i lweqt ideg netta yella yeḍmeɛ ad yexdem ayakini, ladɣa imi i sen-yexdem adellel neɣ une publicité, yessufeɣ-d un spot, anda yeɣra i yimferǧen n la JSK akken ad rzun ɣer tmeɣra-yakini, u ad d-ikkin deg-s. I taggara, ɛla ḥsab lɣu-yakini n la JSK, neɣ le communiqué n la JSK, ur t-ǧǧan ara Crif Mellal, ɛla xaṭer llan kra n leɛbad i iḥerṣen ddeɛwa bac ur s-ttaǧǧan ara. Yenna-d ayakini c'est condamnable, ihi yessefhem-it-id u yessefhem-d ihi belli ayakini, bac ur fehmen ara yimdanen, kul yiwen amek yefhem, xaṭer ffɣen-d kra isallen sya u sya i d-yeqqaren belli yella-d lxilaf gar-as akked Rabuḥ Ḥeddad dinna di tmeɣra-yakini. Ayakini mačči d ayen i d-yeḍran ɛla ḥsab wulɣu-yaki d-tessufeɣ la JSK. Di tama-s, Rabuḥ Ḥeddad ihḍer-d i yiwen le site mechuren iwumi qqaren TSA neɣ Tout sur l'Algérie, anda i d-yenna belli ur yesɛi lxilaf d Crif Mellal, ayen i d-yeḍran ur t-yeɛni ara, mačči d yis i d wi yemčaqlal d ass-nni n wass n ssebt, imi tfuk tmeɣra i d-yellan di Paris. Ihi, ayakini ilaq ad t-ẓren yimdanen, d ayen, yeɛni, imahat ara ssensen times i yettekkaren sya u sya ɣef ayen d-yeḍran. Aṭas i umi ur yeɛǧib ara lḥal ayakini, ayen i d-yeḍran, u aṭas diɣenni i d-yewten, wa yewwet-d lǧiha-ya, wa lǧiha-yakini, amer d lebɣi, leḥwayeǧ akk ur d-ttilin ara, amer d lebɣi, ulac deg-s anda Crif Mellal ma yefka les maillots i yinaẓuren-agi imeqqranen, Lewnis Ayt Mengellat, Yidir, Ɛellawa, akked Ɛisɛad Rebrab, i yettwassnen belli d yiwen uqerruy n l'industrie dagi di tmurt n Lezzayer u tmura n berra. Ihi, d tajmilt i yebɣa ad asen-yerr, u Crif Mellal yettmettil la JSK, u la JSK mačči d menwala. Ihi, ayakini, ihi, newwi-t-id kan dakini i tedwilt-agi, mazal ad d-nuɣal ɣur-s, wi bɣan ad d-issiwel d acu ad nwezzen lehdur-nneɣ imi ara d-nhedder ɣef wayakini, ɣef temsalt-akini, ma tebɣam ad tessiwlem i tedwilt i d-iteddun. Di tama nniḍen, tella-d diɣen yiwet la cérémonie dakini di tmurt n Lezzayer, anda fkan le prix neɣ le prix i le meilleur buteur, lheddaf, akken s-qqaren, anda i d-yeḥḍer Crif Mellal, u d tagnit anda yefra neɣ iréconcilié akked d kra n yexṣimen, akken i t-id-nwala di tilivizyu neɣ tiliẓri n Lezzayer. Ihi, d wiki kan i d asali amezwaru i bɣiɣ ad d-awiɣ. Tis snat, d imeṭṭawen n Ɛibud, imeṭṭawen n Ɛibud ara ijerḥen bla ccek imferrǧen n la JSK, Ɛibud i nessen, yerẓen wawal-is, yerẓen lecɣal-is, yessaweḍ ammi lxilaf i d-yellan gar-as akk d Ḥanaci, ladɣa lehdur i d-yewwi Ḥanaci fell-as, ayakini yessaweḍ ammi yettru Ɛibud di tilivizyu, di Berbère Télévision, anda amer d lebɣi ur ttilint ara, ur ttili ara lehlak akini, neɣ lxilaf akini gar yergazen n tmurt n Leqbayel, yergazen n tmurt n Lezzayer, anda yessaweḍ wa ad ijerreḥ wayeḍ, ur ilaq ara, ilaq ad yeḥbes wayakini, ilaq ad nuɣal, ad uɣalen yimdanen akk i ṣṣwab, amer d lebɣi akk ur d-yettili ara, amer d lebɣi ur yettenjraḥ Ɛibud, ur yettenjraḥ Ḥanaci, ur yettenjraḥ Amellal, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, neɣ kul yiwen ad yeǧǧ wayeḍ di lecɣal-is, ad ten-yexdem, wayeḍ ad yexdem xir-is. Ihi d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di tedwilt akini n wass-akini. Llan wid i d-issawlen uqbel ad d-ibin wulɣu-yakini n la JSK, ssawlen-d, wwin-d akka awal ad d-nesɛeddi yiwen neɣ sin ɣef wayakini, ad d-nuɣal di tedwilin i d-iteddun. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Amek? Amek akk i tettilim dinna, deg At Zmenzer? Wellah, ass-nni, tabreqas, ḥami ttberkit kan aseggas, ṭṭfen tawla-nni. Wellah, ɣef wacu? Wellah, mačči-nni ageffur, ccɣel-nni kan, ṣṣbeḥ zik, mbeɛd nekk kan. Oui, oui. Wala propre seg uxxam, mbeɛd lexsa cwiya. Ur d-truḥeḍ ara, neɣ yewwet-ik ubeḥri, neɣ amek? D la grippe i k-iṭṭfen, neɣ amek? Wa, zgun, mi lexsa, akken iruḥ, akken iruḥ, tfehmeḍ-iyi. Ah ouais, ah, c'est dangereux. Ad k-icfu Rebbi, yak ça va tura? Wellah, ça va tura, lḥemdullah, ça va. Ah ben, lḥemdullah. Amek i, ɣef acu i thedreḍ ass-agi, neɣ? Ulac, il n'y a pas un sujet spécial, yeɛni, f ara d-nehder, hder kan ɣef wayen tebɣiḍ, hder-d. Ad nqeṣṣer kan ɣef ubalun. Ɣef ubalun, d acu? Anɛam? Yelha lmatch. Yelha lmatch-nni, lmatch-nni iɛeddan. Iɛedda s l'esprit sportif, ulac amenni, ah, bien sûr. Ulac, qqaren awal-nni kun zayed. Bien sûr. Un bon match, yuska-d di nnhar-is di yennayer. Oui, oui. Yewwi-d adfel, yewwi-d kullec. Awa, d lɛali. D aseggas sɛid, incallah. Awa, c'est un très bon match. Lxir. Incallah ad dumen les matchs am widak-nni. Ah, incallah. Voilà. Ah oui, un match bien. La JSK, la JSK, mi akkagi, meɛraḍ cwiya. Ya, kam učči raté waḥed deux buts, mais Allah ɣaleb, teḍra fell-as la pression cwiya. Oui. Tlata. Arma klar, tlata, ih. Parce que la deuxième mi-temps, il a raté dernière. Oui, oui. Eh, deuxième mi-temps, dɣa, tina ɛinani. Mais ar zdat, incallah, ad d-yawi. Ar zdat ad d-yawi. Ah, un très grand joueur. Ah, ar zdat ara t-issinen. Ar zdat ara yuɣal bien. Bon joueur, winna ṣṣwab-agi. Ah oui, bien sûr. Ḥqa tura k-ixeddem, tura k-ixeddem, par exemple, kečč ma lecɣal-agi kul, par exemple, l'entraîneur, ayen akk. Lecɣal-agi, yessnen ixeddem l'euro, d ameqqran daxel n ṣṣfat. Bien sûr. Iya, ẓriɣ. Libit-nni akked Taǧna Ṭṭafi. Netta, parce que netta, xedmen-as lmarkaj de défension, iruḥ mɛa ɣur-s, yufa-d dinna weḥd-s, imarka-ten. Absolument. Ayen ur fhimen ara yimdanen, c'est que učči, tezzin-as tiswiɛin tlata ileɛɛaben. Tlata ileɛɛaben, bac ixeddem division. Umbeɛd wiyaḍ leɛben akken sen-yeɛǧeb. Voilà. Ah, win isemma Balou, c'est un très bon joueur. Ay, yernu, meskin, ccɣel ẓran kan amek ur d-aɣin cci tura, neɣ ẓran kan amek yetteffeɣ-it leɛqel ad yettili, yebqa di lferḍ-agi. Oui, oui. Yernu, non, yernu il est imprévisible. Imi ara d-iruḥ ubalu ɣur-s, les joueurs nniḍen ur ẓran ara amek ara s-yexdem. Ad ttṛajun ad iruḥ à droite, netta ihegga-s ad iruḥ ar wanda nniḍen. C'est un bon joueur, inchallah kan ad ikemmel akka. Inchallah. Ixeddem l'Euro d ameqqran. Bien sûr, bien sûr. Nekk isem-nneɣ d supporter, neɣ xas ur ḍɛef ara, neɣ twala kan d acu yexdem, acu yexdem, acu yexdem. Ah, oui, oui, oui. Kif kif, yaxi kif kif. Oui, absolument. Eh ben, akka. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Iḍelli yella wawal waqila tafleqa. Ɣef wacu? Wala amek akken, ẓriɣ di la vidéo, wala amek nxeddem tameɣra-nni. Yeḍra-d un incident, yeḍra-d un incident dinna, umbeɛd ad nehder fell-as, mačči tura. Tant qu'on ẓra d acu, ẓriɣ, arajid, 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 ad k-id-sfehmeɣ. Tant qu'on ẓra d acu yeḍran, ur nezmir ad nehder fell-as. Voilà. Tura yeḍra-d un incident dinna i tmeɣra-nni, un, deux, trois Kabylie, yeḍra-d un incident dinna, nwala Mellal yezɛef, yettwajreḥ, nwala diɣenni i tilivizyu, i Berbère Télévision, nwala Ɛibud diɣenni yettwajreḥ, d'ailleurs tameddit akka ad d-iɛeddi di Berbère Télévision, sɛeddan-d kan une séquence, yettwajreḥ diɣenni, wigi c'est des sujets ad nehder fell-asen ar zdat. Mais aya ma neẓra d acu akk i tettfaṣil. Et voilà, tura mazal, ma ffɣen-d isallen iṣeḥḥan, d acu yeḍran, parce que tura bla ccek ar zdat, winna Crif Mellal ad d-yehder fell-as, ad d-yuɣal fell-as, balak ad t-id-yehder zdat la presse, ad d-yessefhem d acu yeḍran. Balak ay ma neẓra akk i tettfaṣil d acu yeḍran, d wamek ara t-nkumunti, d wamek ara neẓra amek ara. Ncallah. Voilà, qwan aṭas, aṭas iɛekkiren i d-yellan. Ticki ara ixeddem yiwen s nniyat. Voilà, d wakini, d wakini. Wallah, d awal lɛali, d awal lɛali. Ula d nekkni, ur ilaq ara ad nettkemmil i taluft. C'est-à-dire, tura ayen d-yeḍran, ma nebda nhedder fell-as, ad tt-nessumɣer, ad tt-nuqem akkit, d ayen diri umnahd ara d-yawi. Donc, axir anef-as tura ad d-ibin d acu, ma ilaq ad d-nawi fell-as awal s waṭas ad t-id-nawi, ma ilaq, ma yella ad tɛeddi kan c'est un incident, ad t-nmarki u xlaṣ, hada ma kan, c'est tout. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik. Ncallah. Voilà, ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ ar zdat. Ad nwali tura asmi ara nلعب dagi la JSK contre Lɛelma waqila. Ad nwali l'ambiance, ncallah ad tkemmel akken yettlaqa u xlaṣ. Aya nu heddren ad s-rren tajmilt i ulɛab-nni yewwḍen leɛfu Rebbi dagi stade Ebossé. Donc c'est l'occasion ad d-mlilen yimdanen, voilà. Ma ttmuqulen akk lecɣal-agi, lḥaǧa yelha mliḥ. Bien sûr, bien sûr. Ilha kan ad ixdem yiwet tabrat, ad ixdem un appel n waḍ les tribunes officielles, mačči anda i ttɣimint les familles. Les tribunes nniḍen, ilha win ara ixedmen un geste, kul ḥal, win yewwin lecɣal-agi, ad d-yeɛreḍ, par exemple, chaque match, ad d-yessawel, chaque match, awal des handicapés meskikit. Si bɣun ad ttwalin les matchs akkagi, d ṣṣeḥ, les moyens, amek iqemḍ-iyi. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Ilaq ad s-xedmen ttawil, ad s-xedmen ttawil. Mačči zeɛma chaque match ilaq ad walin neɣ acu. Par exemple, kan ad d-ɛerḍen kan, safi, une fois neɣ acu, ad walin lmatch. Oui, oui. Nniḍen ad d-iruḥ, mi yebɣa ad d-iruḥ, ad d-iruḥ s yiman-is, mačči, d ṣṣeḥ. Ad nehder fell-as, ad nehder fell-as, ncallah, ar zdat, ad nwali, ad nwali anda ara. Acu ad d-nini kan, ncallah kan, amek qqaren akken, ilaq ara ttemḥasnin ahnagi. Parce que nekkini, yiwet lḥaǧa, ttwaliɣ nekkini tura ka, par exemple, les chaînes télévision-nni. Dik kan teḍra, nina ttnin mellal, dik ttsufuɣen lexbar, kul nwala les pages n JSK neɣ acu, acu d-iffɣen. Non, nniɣ-ak akken mbeɛd, a Murad, mbeɛd ad nehder ɣef tiki. Tanemmirt-ik. Ad neḥbes kan daki, aṭas i nehder. Aql-aɣ 8 dqayeq, barakat. Tanemmirt-ik. Akka. Aya, ɛla xir. Alu, anwa i d-yessawalen? Isem-ik i leɛnaya-k? Murad. Ansa d-tessawaleḍ a Murad? Ssawaleɣ si Wehran. I Wehran. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ɣef la JSK, neɣ aseggas ameggaz ɛla kulli ḥal? Aseggas ameggaz a Murad. Aseggas, ncallah. Aseggas n JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef JSK? Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, la JSK ixuṣ-itt cwiya, les joueurs cwiya, xaṭi. Ah, ixuṣ-itt, tesɛa les joueurs, d lɛali-ten les joueurs-ines, neɣ xaṭi? Ban-iyi-d iberkanen i d-wwin akken aseggas-a cwiya kan. Mais atan trebbeḥ, atan en deuxième position, donc tesɛa les joueurs d lɛali-ten. Neɣ xaṭi? Yelha Fiston, Fiston yelha xir n Ucci. Fiston, Ucci, lhan, lhan akk. Atan wwin-d les joueurs, wwin-d Ben Cɛira, wwin-d Belɣerbi, wwin-d Kebbari. Ben Cɛira-nni d aqbayli winna. Naɛam? Ana Ben Cɛira d aqbayli. Ih, d aqbayli, lmuhim, c'est un bon joueur, voilà. C'est un bon joueur, d iǧaǧayen-nni. Ih, yelɛeb bien. Ncallah, ma classin bien ad ikini la Coupe d'Afrique, ncallah dinna ad terbeḥ la Coupe d'Afrique. Ad txeddem am zik. Championnat neɣ deuxième place. Voilà, ad tawi championnat neɣ deuxième place, ncallah ad tawi deuxième place. I dinna tesɛam aṭas. I dinna i Wehran, qwan wid yettabaɛen tarbaɛt n JSK? Wallah, ur tesɛam ara un club akkagi anda d-temlilem, neɣ? Kul lǧemɛa nettemlili, netturar dagi deg stade. Anda d-temlilem, dinna i Wehran? Di Wehran, kul lǧemɛa nxeddem lmatch. Anda, anda? Di Bgayet. Anda? Bgayet. Di Bgayet? Amek i Bgayet i txeddmem lmatch? Neɣ d amkan imi qqaren Bgayet dinna? Ay, anda d-temlilem, anda d-temlilem dinna, i Wehran? Zeɛma anda d-temlilem, lmeqqer anda d-temlilem? Ih, anda d-temlilem, bac ad thedrem ɣef la JSK, ad tqeṣṣrem. Ɣur-neɣ amtiq di Place d'Armes, nettemlili di Place d'Armes akk, nettjmaɛ dinna, imi nexdem l'équipe. Eh, bah, très bien, d lɛali. Di Place d'Armes, lqahwa n Ǧerǧra. Eh, bah, d lɛali. Bah, ken-iɛin Rebbi. Eh, bah, ttsellim akk wid n Leqbayel-nneɣ n Wehran. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah ara tabaɛen akk JSK dagi. Eh, bah, très bien, ihi. Voilà. Wallah ara tabaɛen akk JSK. Eh, bah, très bien. Tabaɛet l'émission akkin, nettawi-d akk lexbarat n JSK deg-s. Ah, toujours, toujours. Voilà. Ah, toujours. Kini, ḥemmel surtout Lheddaf, ḥemmleɣ ad ferrjeɣ Lheddaf. Eh, bah, très bien. Ah, Lheddaf, ḥemmleɣ ad ferrjeɣ Lheddaf. Eh, bah, akkagi. Ad ken-iɛin Rebbi. Ḥemmel tika tamurt. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa. Alu, anwa i d-isawalen, lɛeslama-k? Karim seg Uqbu. Karim seg Uqbu. Anta lǧiha deg Uqbu, a Karim? Deg la ville deg Uqbu, anta lǧiha deg Uqbu, deg Uqbu. Deg Uqbu kan direct, ah, deg Uqbu. Direct, ok. Wallah. Ur ẓriɣ ma ṣṣbeḥ neɣ deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ. La, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ cwiya, cwiya. Nniḍ cwiya, cwiya, kan ma les événements, kan. Le président-agi, neɣ ma neẓra kan d akk tlufa-agi, wallah, sidi. Yal ass ad d-teffeɣ s ujdid. Mkul ass ad d-yeffeɣ kra. Mkul ass ad d-yeffeɣ kra. Neẓra anda ara truḥ. Ma sidi, yal ass ad d-yeffeɣ. Toujours ad tt-id-yerr kan de bon ṛṛay, akken qqaren akken, bon conducteur ad yessusem, ayen ad d-yesṭerḍeq lḥala. Wa, sidi, ma neẓra akk, ma nefhem akk d acu, sincèrement. Et bon gestionnaire, et bon marketing, et bon, et bon, ara xedem kra tlufa ma neẓra akk. Mais ur teẓriḍ d acu yeḍran, ur neẓra d acu yeḍran, ur nezmir ad. Alors, les radios trottoirs-agi, wa yeqqar-ak akka, ouais, mais comme, qu'est-ce que ma nettuc, par exemple, c'est l'image n ẓraf dagi saɛet, akka k-id-neǧǧan, akka k-id-ṣewwren, donc, asma, ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, Zinedine Zidane, yak c'est quelqu'un de calme. Zinedine Zidane, yak quelqu'un de calme. La carrière-ines, ifuk-itt s uqerruy. Comme joueur. Inɛel-as-id yemma-s, yenna-as yak mla, iwet-itt s uqerruy. Win tzemreḍ ad d-tiniḍ comme joueur, mais wagi c'est comme un président. C'est pas, mais ça arrive à tout le monde. Ah, bah, c'est ça arrive, non? Tusma, ḍreb ci qqaren, wallah, ur k-ttɛaren ara akken qqaren akken igad n berra. Yaxi ad hedren f igad i yettɛaren, igad n leḥda. Ruḥ lukan maximum tfehmeḍ amek ara, tagi tettḥewwisen, tusma, atan, d acu, teẓriḍ amek. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Xaṭer igad n berra, ad iɛeddi ksib ad yerkeb, men ɛti xarat akken qqaren akken ad yettfuǧǧeɣ, ad ma yeɛya ad yessusem, ad yettu, ad iɛawed ṛṛay. Tusma, d igaden akk yan daxel, tusma d igad akk i ixeddmen les bâtons dans les roues, d igaden akk i, tusma d agi kan saɛet, déjà, bon, nettiki war asmi président, tagi, 15 milliards, 20 milliards, jebdeɣ tihent-agi, txedmeḍ kan Rebbi, ayen-ak ifuk, ifuk zzman-ik ɛawed ccɣel, d ayen i yellan, tura llan les jeunes, ula المهم, ça marche très bien, j'espère kan ad d-tuɣal waman ara Ma ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ u xlaṣ, hada ma kan. Axaṭer ma chaque fois i yeqqar Rebbi, sera difficile pour lui, tfehmeḍ. C'est-à-dire, ma ur yesmiti iman-is, La, c'est un président, ya ḥbibi, mačči d président n wala. C'est un président de la JSK, teẓriḍ amek, c'est toute une république directe, mačči kan d, mačči président ukarṭi neɣ président république. Lmuhim, akken qqaren akken, ncallah ad d-yefk Rebbi lewqam, il faut être. Inchallah, voilà. Continuer cwiya ad yili calme, parce qu'il fait bon travail, les projets. Et d annect-agi, tusma, deg annect-agi, tebda bon sens, ilaq ad teqqimeḍ kan deg sens, xaṭer teddiṛ-ayeḍ kan, Oui, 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 absolument. Anef-as kan tura kullec. Ara aseggas ameggaz, akkit anda ma tellam. Tanemmirt. Bonne année, meilleurs vœux. Aya. Ṣaḥa, aya, bqa ɛla xir. Aya, ɛla xir. Ur d-tenniḍ ara isem-ik, ur d-tenniḍ ara isem-ik, Aqbu u xlaṣ. Karim, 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 ḥeqqa Karim, Karim, smeḥ-iyi a Karim. Ad tsellim ɣef At Uqbu. Voilà. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt, salut. Tanemmirt, ɛla xir. Merci, ṣaḥa.